ហើយប្រិយមិត្តក្នុងបណ្ដា YouTube ទាំងអស់ឥឡូវជួបជាមួយនឹង Channel របស់ខ្ញុំបាទបន្តទៀតថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងរៀនតកតងទៅនឹងមេរៀននៅក្នុង Microsoft Word អញ្ចឹងថ្ងៃមុនខ្ញុំបានរៀនមេរៀនតកតងទៅនឹងច្រើនហើយតកតង Microsoft Word ឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងរៀនតកតងទៅនឹងការកំណត់ Tab មកការកំណត់ Tab ឥឡូវយើងបើកនៅក្នុងទាំងអស់គ្នាមកការកំណត់ Tab ហ្នឹងគឺយើងកំណត់យ៉ាងម៉េចណាហើយអ្នកនរគ្នាកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ដល់ Channel របស់ខ្ញុំបាទផងហើយកុំភ្លេចដាក់រូបកណ្ដឹងហើយបើសិនជាមានចង្អល់អ្នកនរគ្នាអាច Comment នៅខាងក្រោមមកដើម្បីខ្ញុំបាទបានឃើញហើយនឹងខ្ញុំបើមានបញ្ហាខ្ញុំអាចជួយដោះស្រាយបានណាហើយតកតូនក្នុងមេរៀននេះគឺខ្ញុំបាទរៀនមួយមួយអ្នកនរគ្នាបានមើលហើយជាពិសេសសម្រាប់អ្នកដែលអត់ដែលស្បរៀននៅនេះអ្នកដែលមិនដែលធ្លាប់ហ្នឹងអ្នកមិនដែលស្គាល់ពី Word ស្គាល់ពី Excel ហ្នឹងយើងអាចមើល Channel របស់ខ្ញុំបានទៅព្រោះនៅក្នុង Channel ហ្នឹងគឺខ្ញុំបានបង្រៀនហើយមានគ្រប់មេរៀនទាំងអស់ណានៅក្នុង Microsoft Word Excel និង PowerPoint ប៉ុន្តែខ្ញុំតែធ្វើមេរៀនទៅបានតែ Microsoft Word ទេហើយពេលក្រោយខ្ញុំនឹងធ្វើ Excel បន្តមកខ្ញុំនឹងធ្វើ PowerPoint ណាហើយនឹងអាចមានទៅដល់វគ្គ Photoshop ទៀតណាឥឡូវយើងកុំខាត់ពេលយូរយើងការកំណត់ Tab នេះយើងធ្វើមិនបាច់ឥឡូវយើងចូលមកចូលទៅលើផ្ទៀងយើងមួយមកហើយយើងបានថ្ងៃមុនយើងបានរៀនអំពីឲ្យការកំណត់ Tab ហ្នឹងសំដៅការកំណត់ការកំណត់ឲ្យការកំណត់margin របស់វាហ្នឹងការកំណត់ព្រំដែនរបស់វាហ្នឹងយើងអាចយកបើតែយើងកំណត់លើនេះក៏បានណាកំណត់លើនេះក៏បានយើងអាចបន្ថយវាលើនេះក៏បានឬក៏យើងកំណត់កន្លែង margin នឹងបានខ្ញុំយកកន្លែងនេះកន្លែង normal នេះអូខេហើយបន្តមកខ្ញុំសាយខ្ញុំយក F4 ហើយក្រដាស់យើងអាចជ្រើសខ្លួនឯងមកឥឡូវថតតែខ្ញុំដាក់មាតិកាខ្ញុំព្រោះយើងវាយកាលណាយើងកំណត់ tape យើងប្រើមាតិកានេះខ្ញុំដាក់មាតិកាបាទមាតិកាឥឡូវខ្ញុំដាក់វាមកនៅកណ្ដាលតែមកដាក់វាកណ្ដាលយើងចុចអនឡាញនេះមកយើងចុច home បែបនេះវានៅកណ្ដាលយើងអាចទៅ phone វាយក phone មកហើយខ្ញុំយក phone ខ្មែរ S មក line មកហើយខ្ញុំតូចតិចមកអូខេតែមកយើងបន្ថែមថាណាកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ថាមេរៀនទី1ខ្ញុំដាក់ក្នុងក្របចឹងខ្ញុំដាក់នេះសិនខ្ញុំកំណត់នេះរីទី1ហើយខ្ញុំដាក់វាមកខ្នេះអូខេខ្ញុំដាក់រីទី1រីទី1មេរៀនទី1អូខេហើយមេរៀនទី1ដែលខ្ញុំរៀនអំពីសកលលោកអញ្ចឹងណាសកលលោកអូខេសកលលោកហើយនៅក្នុងនេះវាឥឡូវខ្ញុំចង់បង្រួមវាតូចតិចខ្ញុំដាក់វាខ្ញុំអត់ទៅហ្វុននេះហ្វុកហ្វុនស៊ីមរៀបអញ្ចឹងណាហើយមេរៀនទី1ដូចជាមានសញ្ញាអញ្ចឹងមកអូខេមេរៀនទី1សកលលោកហើយបន្តមកយើងកំណត់ tape tape នេះយើងកំណត់យ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងពេលអញ្ចឹងហើយយើងចូលមកកន្លែង Photograph ណាមានកំណត់ tape ហ្នឹងគឺយើងគាត់ថាចុចនឹងណាចុចហ្នឹងអបាយចុចហ្នឹងខ្ញុំដាក់មកដល់កន្លែងនេះខ្ញុំដាក់តលេខរូវីនៅលេខរៀងទំព័រទី1ខ្ញុំដាក់ page ទី1អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមកដល់ពេលខ្ញុំដាក់មេរៀនទី2 2មេរៀនទី2មេរៀនទី2ខ្ញុំដាក់កំណត់ table នេះណាខ្ញុំដាក់ថាខ្ញុំរៀនអំពីព្រះច័ន្ទនេះអំពីព្រះច័ន្ទនេះអំពីព្រះច័ន្ទហើយកន្លែង table ហ្នឹងគឺយើងដាក់យ៉ាងណាហ៎
còn tay bây giờ đạn chân tới với ai việc buộc tiếp ở smer đấy còn tay cái nó thép cứ ở bên chân tiền đấy cứ bây giờ quy ra nhớ ví dụ đấy với ai khó khăn nhiều còn tay cái nó thép cứ những ở bên phơi chân tế cứ cái này nít cứ dừng dùng sống đạn chân dùng lục bên đấy, dùng lục bên lấy xong nó thêm dùng lịch về sân dương cho paragraph cho paragraph mỗi dương này thêm dương cầm nọt bìa dương cầm nọt viết tới dương cầm nọt phần màn đấy cái đã thả thêm stop position đấy cầm nọt viết tới dương cầm nọt phần màn nó lâu dương thả dương chanh bì cái này nâng đo tầm màn đo tầm này mình lê dưới nâng đo tầm đọc phần mũi đọc phần là nâng đã đọc phần đấy cũng đã đọc phần cũng thế xe xong xe dưới lệch ở xe lịch mê đấy xong xe dưới lệch rộp bằng xe dưới lệch bằng hay mình tạo một tiết dương chụp lệ nâng dương chụp xịt à, dương mình tạo một những chữ rư những chữ rư vô cả là mình tạo nâng tạo dương vô biệt bên bên chụp rư hồi mình lên đào bên bên tán anh ấy cứ dương anh chị thức mình ấy cứ dương nọt nó bị chơi anh tạo tạo nâng á vì dương rung viết tới bị chơi tạo hay anh ấy nán mê đề thảo anh tạo tế anh ấy phó anh ấy thú mê đề thảo mình chụp chụp lệch bay đi để chỉ mình chụp chụp nhực lệch bốn nó chụp chụp mà giải lại chưa được lệch pì đấy rồi về dương đạo thì chẳng cái dương phải chụp pì là dương chụp được lên món dương chụp set đây là ní dùm chân cho ok dẫn tại vì mạch nhé chẳng chẳng dùm đặt thêm mấy dùm chụp thêm nó lưu keyboard dưới đấy vì chân nhỏ rồi đấy à ở đây chụp thêm một tiết này cái này vì chân nhỏ dưới nhé à lớp miền thị ở đây miền thị bảy cái nào miền thị bảy miền thị bảy miền tì tì bảy sorry miền tì bảy này game pi thằng này game pi tức chấm nôn này tức chấm nôn ok tức chấm nôn này nhưng thêm mỏ thêm nhưng mà không là keyboard vào dương mỏ viên là só t a p nhưng chơi lưu viên mỏ với chơi như gì nữa hay chẳng ai chạm thì vừa thằng thằng vừa thì pram như thế đấy như thế à đấy cái tranh nhớ ngay bên mình tranh nhớ là sao để dính mấy cái đạo lề nó ngọt mà cái đấy nó mạch thực thêm nó tiết đấy và phần ông lề nó ngọt được phần mè thế đấy và bây giờ lại nhớ mỗi lúc thông mà kìa đấy cái ca cầm nọc thêm anh đã mê riêng tị buồn nhớ mó ok mê riêng tị buồn mê riêng tị buồn nhé mó em chạy mùi mùi nhé đấy dìm pi dìm pi cuộc thơm chiết nhé đấy cổ sorry cổ thơm chiết cổ thơm chiết hay dùng cái thêm nhé mó mạch mó hay là bùa tìm mà nó bùa tìm bùa tìm bùa tìm bùa tìm bùa tìm bùa tìm hay càng mặt thêm những cái gì ai vô tập ra việc cứ về để dân thôi theo sàn na thấy về để cứ đã sai mà để dân thôi những cái ai vô những tập thôi nó không mặt thêm được luôn và dân quy chuẩn mùi như có thể chúng đã mê riêng thì mê riêng pram mê riêng thì pram vậy mê riêng thì pram vậy mà hay đặt trên trường mô em đã thả em đã thả bên tìm đam đạm vì rốt đầu xa chứ thế rốt đầu vô vô xa chứ mô hay bây giờ cứ chọn mùi mùi á cứ chọn lại chọn cho mùi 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 nhớ nhé cứ chọn mùi mùi nhớ ví dụ á vì ai quên khay quên khay nhé và bạn đã chúng đã định buồn nhé thế với ốc mà phần tép sau này dương trực nọt thép cứ bởi mình thích mình sử dụng á dương gần được trực vì anh nhận mó
ยังก็นอนเทมยังมองนะได้เลยบุญมองส่วนนี่ขึ้นแรงนี้วิจัยวิจัยยิงจังไว้หนึ่งนะบางยังก็นอนตับไว้นี่ลดตอนหนึ่งบางยังก็นอนตับบุญตับพรำตับมวยมองตามตัวห้องกระดาษเยอะนี่ก็ได้ตับมวยนี่ได้ดำเปิลได้ดำไว้เนี่ยยังนอนเทมวิ่งแรงนี้วิจัยส่วนvì bạn chén bên đây thì bạn nướng dương ai chôn vía từ nơi bình máu cho lại phát ra bình đen máu dương chưa được thêm bình đen máu dương chừng mặt vía này để dương cầm mặt mấy cứ đậm từ rồi dương mấy bạn chọn vía lớn nữa còn bên này dương chọn vía cứ vía luôn là lớn ngay ông bà đặt chúng chơi đọc pì á chơi đọc nhé trong bên này mới thêm được thống vì cầm mặt ở dưới đọc pì mà nhé đọc này nhé mình thấy bên này dương cầm mặt cứ đọc đọc làm pì để xem đọc làm pì chụp về máu dương chụp ok các bạn chụp sit sit sen ok em tao muốn run thêm máu việc tránh nó tiết đọc đọc pì nhà máu sit ok chụp thêm máu bỏ tới bỏ anh tránh cứ dương เราจะเคลียร์เวสันนะเคลียร์เวสันแล้วยังจะเทปยังเคลียร์จะเคลียร์ออนเคลียร์ออนตรงนั้นให้ประตูมันจะเริ่มใหม่ดับเปิลให้กันนัดเลยนี่มั้งแล้วยังดับเปิลนัดนี้จะจังมั้งวิจัยอย่างยังสายดับเปิลนึงนี่จุดนี้มั้งเสร็จโอเคเทปมาได้แล้วแล้วยังจำนวนเตี้ยยังเคลียร์เวสันแต่ยังเคลียร์เคลียร์ออลซักเซนในแต่มันยังจุดดับเปิลดับเปิลฟังตัวแม่แต่มันยังจุดนี้ที่เซ็ตโอเคเทปมองไงใช่แต่ถ้าวิจัยอังเล่วิจัยอังเล่ยังยังเราดูวิธีคแมวิ่งนี่ตัวคแมวิ่งยังจุดเวียมองนี่ดับเทปไหมอาจารย์คุณจะนั่งประธานจิมมี่ถึงง้อหรือออกเนี่ยคอมเมนต์ทางกรองมองไอ้ยังหนึ่งสันนิษฐานเลยนี่ไอ้คอมเมนต์หนึ่งกรอมทำไมสเซดักในทางกรอมมอให้คอมพลีทจุดจุดสับแปรเพราะคุณจะรับการศึกษาจุดเพนเดอร์บีร์ก็ที่สมกุลส่วนที่เรียบร้อย